Ашьыжьтәи Аҟәа, асааҭ ахыцқәа 8 рахь иццакуеит. Амшын аԥшаҳәаҿынтә иубарҭоуп аӷба акниаз Владимир алашарақәа. Уи маҷк абаӷәаза инацәыхаран иӡыхгылоуп. Асааҭ 10 рахь аус аухьан ашьшьыҳәа абаӷәазахь аҿанаанахоз. Ари аамҭа здырны иааз ауаа рацәаҩхеит. Ҳхәыҷқәа ирымбаӡацт абри еиԥш, ҳара Аҟәа ҳанхон уаанӡагьы. Абра амшын аҿы уанааилак, аӷбақәа гылан иџьоуџьоуа, Польша уҭахума, Германиа уҭахума, ҳхәыҷқәа сыманы сааит ирбарц, ирасҳәеит уаанӡа иҟаз, уажәы иҟоу аԥсҭазаара зеиԥшроу. Абри нахыс, абри аԥхьатәи шьапҵәаны иааиуа, иҵегь иашьҭагылан иааиуа Анцәа иҵаат. Иахьа абра сааины, 7 рзы сгылан, ауаа инарсахәаԥшырц. Сара сҭаацәа исарҳәахьан аибашьра ҟалаанӡа ара аӷбақәа ишыҟаз. Интернет аҿы избахьеит, аха ус исымбаӡацт. Исҭахуп сҭаларц. Аҟәа ииз ауааԥсыра азыҳәан ари уажә иҿыцӡам ахҭыс, ус иуҳәозар, аха иахьатәи ахәыҷқәа рзыҳәан иахьа, аиашазын, ахәыҷқәа иҵегьы ирацәазар ҳәа са сгәы иаанагоит. Уажә сара ахәыҷқәа сымазар, исыман саауан иахьа, абираҟқәа кны игылазар акәын, иахьа иуҳәозар. Абри ахҭыс даара ахҭыс дууп. Аԥсны еигәырӷьаратәы аҵак ду амоуп, аиашазы. Ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп. Абри аҩыза аӷба дуқәа ҳзаауа, ҳхәыҷқәа зегьы анасыԥ бзиақәа роуа, Аԥсны жәлар игәырӷьо абас аӷбақәа ирԥыло Анцәа иҟаиҵа. Ԥхынҷкәын мза 2, ашьыжь, Аҟәатәи амшынтә баӷәаза. Ашара иаҳзаанагеит акруиз-планер Князь Владимир, Шәача, Новороссийск, Иалта, Севастополь. Ари амаршрут иацлараны иҟоуп Аҟәагьы. Уи азы аӷба аԥышәаратә ныҟәара иахысроуп. Иҟалап ари ахҭыс зегьы ҳгәалашәараҿы иаанхар, избанзар, 27 шықәса рышьҭахь Аҟәатәи абаӷәаза иаадгыло раԥхьатәи лаинеруп Князь Владимир. Акруиз-планер Князь Владимир Шәачатәи абаӷәаза ааныжьны Аҟәаҟа амҩа иқәлеит ԥхынҷкәын мза 1 ахәылбыҽха. Алаинер рбаразы, ааигәара рфотосахьақәа ҭырхырц азы арахь имҩахыҵуаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацлон. Иҟан асааҭ 7 раахыс аӷба ааира иазыԥшызгьы. Асааҭ 7 шыҟаз сааит сара абра. Абри акниаз Владимир Кьылычбеи ҳәа ҳишьҭан. Иаауеит анырҳәа, сгәырӷьаҵәа абра 3 сааҭ сгылоуп, сазыԥшын абри аӷба. Сеигәырӷьеит. Ҳгәы иаанагоит, ҳхәыҷқәа иақәтәаны џьара ицап, иныҟәап, аҿар Аԥсны ирбап, аԥсҭазаара бзиа. Даара ҳаигәырӷьоит. Шьаҿа-шьаҿала абзиарахь анеира ҳаҿуп, аӷба ҳзааит Урыстәылантәи, ҳаигәырӷьоит аԥсуа жәлар зегьы. Абас ҳазԥшуп иҵегь абзиарақәа. Аӷба дууп, гәахәа дууп, гәызҳара ду ҳамоуп. Нас аҳаирпланқәагьы аԥырра иалагоит рҳәеит, аԥсҭазаара абасоуп ишыҟоу. Аԥсҭазаара ҳаигәырӷьоит иахьа. Акруизтә лаинер иаԥыларц аҳҭнықалақь аԥшаҳәахьы инеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизареи атәыла аиҳабыреи рхаҭарнакцәа. Минуҭқәак рышьҭахь зегьы еиманы рҿынархоит алаинер ахь. Аӷба аҩнуҵҟа иҭалаанӡа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа аӡиастәи амшынтәи транспорт афедералтә агентра анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Захари Ҷиоеви. Всё прошло чётко по тому плану, который намечали. Погода, как вы видите, вообще просто идеальная. Солнце, главное, нет ветра, волны. Всё прошло очень чётко, отработали и судовые команды, и береговая команда. Всё отработали прям как надо и пришвартовались идеально. Первый заход с туристами мы планируем в мае. И где-то один раз в 4 недели будет заход в Абхазию. Я думаю, вы все прекрасно понимаете, что послевоенный период, это событие впервые, и я надеюсь на то, что те процессы, которые были до войны, связанные с туристической деятельностью, с заходом больших кораблей, будет иметь место с сегодняшнего дня и в нашей Абхазии. Алаинер аԥшәмацәа ирҭааз асасцәа гәаартыла ирыдыркылеит, ирҳәеит агәаҭаратә рейс маншәаланы ишымҩаԥысыз, шьҭарнахыс алаинер амшынтә баӷәаза аҭаларазы ашәарҭа ҳәа акагь шыҟам. Книаз Владимир Аҟәатәи амшынтә ҳәаа иҭаларц азы мызқәак рыҩныҵҟа амшын арҵауларатә усмҩаԥгатәқәа цон, уи алҵшәахаз убаратәы иҟоуп. Всё душевно, гостеприимно. Но я первый раз, говорю, с таким дружественным визитом захожу. Обычно как-то, ну, уже по накатанному ходили. Вот, а сейчас это просто вот тестовый рейс, первый раз. Интересно. Аӷба зныкала 800-ҩык апассаџьырцәа аднакылара алшоит, аекипаж 120-ҩык ыҟоуп. Иамоуп ақьафурҭақәа хԥа, акинотеатрқәа, ацҭарчқәа ҩба, хаҭала акаиутақәа рҟны аинтернет аус ауеит. Пришвартовались, всё нормально, всё отлично. Ну, мы сейчас шли эконом-ходом. А так, я так думаю, часов 5-6. Ну, обычно ж подгадывают, чтобы утром всё время приходили сюда, чтобы пассажиры могли выйти с утра, позавтракать и сразу пойти осматривать достопримечательности. Очень хороший лайнер. Отдыхай, да отдыхай. Алайнер аҭбаара 22 метра инаӡоит, аура 142 метра. Шәачантәи Аԥснынӡа ааразы алайнер 4 сааҭк рҟынӡа аҭаххеит, абаӷәазахь аҭалара аламҵакәа. Аӷба Аԥсны иҟан ахәылбыҽханӡа, анаҩс Шәачаҟа амҩа иқәлеит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.